Encang encing nyak babe. Waduh, sebelum nonton video gua, jangan lupa subscribe sama pencet tombol loncengnya ya, biar ada keleneng-kelenengannya kayak sampi. Awas lu, jangan sampai kagak. Kalau kagak, gua beset-beset nih celana gua. Masuk saya. Aduh. Ya Allah. Aku kudu piye iki? Duit tinggal 10.000. Mau makan nanti nggak naik ojek. Mau naik ojek ntar nggak makan, ya Allah. Aku kudu piye ya Allah. Beh. Buset, ngapain lu, Tong? Ngangkutin motor gua. Beh, apaan lu? Minggir lu, minggir. Takut tabrak. Aduh. Babe baru balik mancing. Sama, Beh, aku juga baru balik kerja. Gua kagak nanya. Lu ngapain lu balik kerja lu jalan kaki lu? Kagak naik ojek. Gua tahu nih, kagak gablek duit pasti nih. Enggak, Beh. Kan biar sehat. Harus rajin olahraga. Lagu lu tengil. Udah, gua pulang. Beh, mau kemana? Aku udah olahraganya. Aku ikut ya, Beh. Sampai depan aja, Beh. Ya. Oh, no, depan tikungan sono. Depan kontrakan, Beh. Ya. Kenapa, Be? Nih tuh, aduh, lupa gua tadi beli bensin, habis bensinnya. Walah. Tuh. Turun lu. Ah, ilah lu. Nangkring mulu lu kayak dongdang lu. Waduh, habis duit gua ya tadi buat beli empan pelet gua. Lu ada duit kagak? Nggak ada, Be. Kan kemarin aku udah kasih semua buat bayar kontrakan. Mas, lu dorong ya. Tega lu kalau sampai gue yang dorong mah, takutnya asam urat gua kambuh. Dorongin ya, no, sampai depan ya. Lah, lu nggak mau berhenti? Beli bensin aja, Beh. Nih ada simpenan saya nih, 10.000. Udah pura capek. Ya beli sono. Bensin. Salah yen aku cito, opo anane? Wong sing ning sandingmu ben melu krungu piye tenane. Opo aku salah, opo aku salah, opo salah aku opo iki ya Allah? Ora ketemu kuncinya ya. Aduh, mumet-mumet. Alhamdulillah ya Allah, lumayan buat ganjelan. Apa aku salah? Ya Allah, nggak ketemu-ketemu ya kuncinya. Apa aku salah? Oh, aku salah, yen aku kondang, apa anane? Walah, habis. Baru ganjel perut sing kanan, sing kirinya urung. Ganjel pakai apa maning kie? Kontrakan ora ana apa-apa, Nek. Jaran. Nyari orang nongkrong ah. Biasane ana bae sing bawa makanan kie. Mangan. Kehangatan cinta darimu oh sayang, darimu oh sayang. Dangdut Haji Tatang, dangdut Haji Tatang. Waduh, bener-bener Haji Tatang emang dangdutan enak banget. Itu dah. Aduh, gurih amat kopi ini. Kopi bikin dewek gurih nih. Apalagi dibikinin Rizka kali ya. Waduh, udah bener ya. Wah, ada babe tuh. Kebetulan lagi lapar. Temenin ah, kali aja ada makanan. Lagi nyantai, Be? Mau ngapain lu? Iri, malah dihabisin. Be, ngomong-ngomong, malam ini gelap ya, Be? Ya, mas, dari zamannya kolor hijau nyerang kampung sini juga, ya kalau malam mah gelap. Oh, gitu ya, Be? Toroki, waduh. Waduh, Babe manggil lagi. Kalau ditagih kontrakan, gimana nih? Oh iya, bye-byein ah pakai martabak. Baru pulang lo? Ngopi mari. Iya nih Be, baru balik. Wih, lagi pada ngumpul. Nih saya bawain martabak buat nemenin ngopi. Waduh, makasih nih. Hah, tangan. Geser, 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 geser. Ki, ki, duduk, ki, duduk, ki. Kebiasaan punya tangan ya. Belum dibacain doa. Waduh, rezeki banget nih. Malam-malam ada yang beliin makanan. Kebetulan emang kopi masih hangat banget itu. Lu mau ngopi tong iki? Gak usah be, saya dari siang, sore ngopi mulu. Saya. Dari tadi aku di sini orang ditawarin kalau babe. Kagak. Lu mah kagak bawa makanan lu mah. Entong gua nih tuh, coba bawa makanan. Bener tong lu mah. Ceh, iya bener nih tong. Ngadoninnya dari daun cincau kali. Gua cobain ya. Itu namanya martabak pandan be. Iya yo mas. Pantes wangi pandan. Tak kira musang. Enak juga ya dong ya. Zaman sekarang mah ada-ada aja. Gara martabak diijo-ijoin. Tapi enak sih ini mah. Heeh. Iku belinya ning ndi mas? Oh ini, belinya di mall mas. Oh. Ini coba itu tong. Beli beginian doang sampai jauh banget ke mall. Gua mah kapok sih, gua mah ke mall bener dah. Tempo hari nih gua diajak gua sama Jimardani ke mall. Buset, kan gua nyangkut tong di tangga jalan. Aku juga dulu pernah ke mall beh, tapi dulu waktu nonton Impok kalau Dela Astri mantan bojonya nyong. Kalau saya mah sering be, sampai setiap hari malah. Biasa, jalan sama wadon. Seloyang berapa duit ini tong? Kalau ini be, harga seloyangnya 70 ribuan. Waduh mas, uang segitu mah kalau buat mangan di warteg bisa karo ucus, karo kikil, karo endok, bisa buat seminggu. Buset tong, ya segitu mah angguran gue buat di beras berapa liter itu? Dapat 4 liter mah itu. Wah, wadon saya nelpon. Saya dulu nih be, mas. Nggih mas. Ya, saya Iya dah. Makasih ya Tong Iki. Hoi. Jangan macem-macem lo. Loh. Iku tinggal satu be. Aku juga mau coba. Bagian gua ini mah. Bagian gua resep. Kopi gua belum habis. Biar sekalian habis sama kopi gua. Nggak bisa be. Iku bagian aku. Enggak. Bagian gua ini mah. Aku be. Kagak, gua. Aku be. Gua. Aku. Enak juga ya. Satu. Wah, enggak be. Harus rajin olahraga saya. Iya. Be, mau kemana? Aku bukit ya. Aku ikut Depan tikungan ono no. depan tongkrongan be. Lu boy. Nih ntar nih kaki gua nih. Bisa tadi jongkot mulu gua habis mancing. Asem gua nggak manis-manis. Jangan gua yang dorong. Tega amat lu orang tua. Masih kudu gua, ntar asam urat gua kambuh. Ya lu mah jangan begitu, Pak. Itu namanya martabak pandan, Be. Itu namanya martabak pandan, Be. Iya yo Mas. Pantes dari tadi bawa pandan. Mau mana, guys? Touring mana, guys? Pasundan. Oke. Be, mau kemana, Be? Biasa. Mana? Mancing. Mancing mana, Be? Galengan. Galengan. Mas, nanti, Mas. Mulai. Mulai. Neng omah. Nang omah. Neng omah. Oh, yes. Hati-hati ya.